kontrol di katanya udah. Ramdi dong sudah pang ya. Ah, dalam di. Padi baju itu semua. Apa nih? Kalau padi. Ketek. Tahu. Kocak centong. Cok. Asum. Mah. Sini biplop ni bijak no pula mangara khasong. Sini ni je bijak nob ni nopang. Biplop da bunga bini bijak. Cok asum di. Ikaro chung ngai to phe no bi tong kha bijak ko ma yang kuplong chung ngoba heke nokna ni bagoi nenon bagoi chung kha bising je chung abo jumi tongani sini chung ro nu phai kha abo balai chamane abo suromjan kundu chaudhuri surang nai thama chung jara bijak hamjak nai ronglo chin pok ro hamjak nai ronglo sanai borok bisa phai chini o bijak long nai khebi abo orobo lek chumoni bazani gana hono corporation building oboni tolabo ground floor o bijak no khulok jakha tini jara chini kok borong hamjangnai chini kok borok kok hamjangnai bijak pornan nainai borok phaikangke bijak mannai poder pod bannai min orobo go khana kabin khane je jara chini oro boi kare nai kubun je publication tongnai brong ni boi robo botu tong khane orobo jate mangthunga tu bol ni boi kare nai tiaba kubun je publication boi kare mane apor boro botu tong khane ఇంకా kurung sake boy manan bagi অসুবিধা abo pisale chini asket mansini chung ang mansini kuse je jotono oro jodi sakaila hanke ko borok boy mansira chini publication abuli je লক্ষ্য উদ্দেশ্য তোমানি chini abo naithok nai abong abo successful Ani wan sedang sini yang begini kok borok kok boy sebenarnya rumah dewan suku. Song bisa payah rokong kai, jeda sinai sikring rong ni nogot sona nang. Kai song sini hastewa tabu suci tu, song tukang ma rongno ti rongno kotor rogo rong jaga itu. Siapa? Nangkuk mana bisa brok song jorau manja. Song silabas tong ma bisa brok naitung na hengke korsa sinai bini nogot si bisa sapok hengke abo rutui matang lagi. Mungkin rutungna babo, melekin kutuk. Korsa sini itu dor menogor tongo, kuaya tongo, abuli tongo. Apa hekino, jangan nogo bisa tonjau. Mungkin sini publication tongo. Angkai apa kai bisa juga kawan suka. Je sini kok banyak hamjang nai ti rungna mutung nai ro, ti rungna ko por nai, ti rungna kotoro, rungna biong ko por nai ro. Tumungna, kaisa abuli hai am sayo. Song kaisa thai chongjago bijap man khanche khumjak bijap man khanche borongni tebo bangnai pornani khanphainai pornani musungnai kinango tebo yakle musugo kanani bagai wansugui manai aboni bagai no kumpoi bijap karima nok kumpoi book publishing house bijap karima simia kubangma simu sejak bijap rongobo thumui o jagawa khumsa khai borok rongo yakharjaknai je thaganang srengnai rokno apa hari ini nya wan sujaka. Bukan semua orang wan sung tong mani. Ani wan sung tong ada ang Jepro aguli sopoika 2011. Apun simino ang Jepro master degree kayo ajaran simino ang baikang bijak kangsene bagai. Gereng am saya thangbo bijak man yang. Apun bagai no ani kau kaisa wan sung mani. Apa hari saya tu sinte bijak kaisa publication kaye. Bijak dah karwoi lukuroma jak primano. Ini bijak bisa pano ko hangkai tabuk sini ko borok ko bani debak bisa noman thongnai college university ti rungno ko pornai rongni bagai ko borok ko groban ti jike oba hairok bisa rok man thongnai bisa pangsau kai to tabuk orani asuk ya 10% discount
angkai abo tabuk ani o publication bui bijab kari mano oboni angkai setisa wan subui bijak nai dia ba oboni jagani thumui bijak bijab rok abo angkai 10% ke discount bijak nai busuk jorok khatong jaman te sangnai rong bagi to belai kuno jingjal bijab manthogya tinin sai tong ba ma ki bijab ko manthogna nem hai kaisa lamangkha bo hai khatung mung nini ani to belai ke khatung kha kam ni himba tiba haste ni simia bangladesh hakotro bostini ko borok sanai rok tongo borok bai bo chung kurungi saiman kha bijab rok aro ko manthogya dia ba tabuk ani wan suk mung kai khatung mung ka haise ketal sine rong ang jorawo sai to goi bong bijab kari manai sini sikrung kesam sikrung emina dai to bijab rong thumoi karoi sini wol nai rong ya phanani te gobang ma sine rong bo tal bidal simung no thumoi oro sini hukumun rukjak sini kawro bai rukjak sini mane khine no rukjak sini wamung no rukjak tal bidal bijab rong oro o publication singte karoi lukurong ya pare mana na hinai angwan sugo abono ani joton selek khatung mo pai thago lukurong nung tam ko kesana musugo lukurong ang pa kesana mo sungo je por na mo sungnai serngna mo sungai ro bijab manyang tongai ro ini lek sunguni ni corporation market aro 38 stall number aro khai kurung khang kai manya bijab no mannai te ang hastene sikrung dong bo jerai khonai okra sakra jotono no koyo mane bijab kari na mo sungkai sidi angkai sini simani bisingti bo jong jora o kari mai phano abono lewi phano jong kari nani sai tok nai abono ani kok kesar mo Wala kamay maya pro joto fay manjamai media ro tini belai chini kok borok ni kok ro bani lai bung kaisa lai bungon kai jakha mo lai bungon khong tamuni tini ang lai bungon khong ni bono wan su kene di sekango chini nei ro poi nei ro kok borok bijab ni bagai kubang ma publication no orowaisa tibur fikti amai kumi sekango chondakan to sin borong kadang satu sai tidak ya ba jung tabu mo bijab kai mani ul sin tamu nadi jung tabu jini kok bijab di bagai jung direct ni jung woi pai ki ban ge abo nung kubang ma publication oro kan ko yang dia abo sini set ka ham te kaisa abon loge bijab kai nan bagai bo jung kubang ma publication ni aro thangai jungjalo ase maro nugu ke aro tini de publication karika chini borom galang ata sikuru ata develop bini o bijab kumpui bijab karima nok jamun chinte kaisike bijab karima nai te kaisa kai chung asu sal kolakma student ro srengnai ro birman nangni tongmani bijab ni bagai oro waisa tongmani abo khatinai kai chini tinang ni bagai chung khobor ni bagai oro waisa ungamani kai chung oro phai bijab manpai mannai kai ang pai thago okong sanang sungo chini srengnai te sungai jumno chota norok ani ko nawi tong ani oi tong kai kobro bijab ni bagai tabung norok publication orowaisa tuna nanglia norok chini dabi blog ni oro koi bijab karima no olo phai ST corporation oro phai norok stall number jak tungo norok oro nai bijab pai mano kai chini dabi blog no bini bijab karima no tebo sa sarinani amsarinani eri kanyo no joto lu somero wal ki phai suwa supply te okra sakra rong no ang okong salam su norok ni supply chin ada dabi blog katono kapaya